Hello guys, once again welcome back to my channel. Apni khan sobi bhal para thaki ase koi kena hope kuri ase. Aji moikhan plantation ja laga moikhan sob mili kena sai lobo de. Plantation kuribole jai ase, ghas ki ki lagabole, tamul pata, aro fruits khan laga bichon khan bukhina jai ase. Etia halfway te ase, aji ki kuri ase etu dikhai dibo. Etia punchise jaga toh. Moikhan age te ahi thakia laga jaga toh etia punchise de. Hero khan toh yate buhi ase. Leader toh etu ase. Aji toh din bhor kam kuria laga moi dikhai dibo de, update kuri dibo. Unload kuri ase de etia. Ekta toh girai dise. Etia unload kuri ase. Ekta toh pias lagibole bishi bhoi para sabi. Pani bi ekdam moja para bandi kena bukhi loise. Moikhan aji lagia laga ghas laga system toh alag ase. Etia kunba para khundi kena jai ase piche te, etu loi kena lagabo. Aro kunba para jaga sapha kuri kena ahi ase. Enika kuri ase de. Enika lagai kena jai ase. Hey, special cha khai ase. Thank you. Oi toh, aro pabo. Cooking bi shuru hoi jaise. Aji la kam toh. Oh, aro anda bi pabole ase de. Moi bi ekta lobo. Tate bohi ase. Sabi, etia toh takat jama kuri ase de. Bacha toh sob lagai dibole. Khabole ase, special tea khabole ase de. Sabi toh, cha laga putli te anda khabole pai ase. Khabo. Ekbar para khai dibo naki? Etia toh tupi nakura nisna khai ase de. Bhat ula time ase de. Sai lobi ki ki items ase. Ekjon para dui plate, dui plate bi khabi de. Parile tu. Line para bohi kena khai ase de. Sabi. Ghas bi thik gorom time te eman bhal ghas thaki jaise de. Items ase de. Khai lobo etia. Jabole ready kuri ase de etia toh. Etia toh aste aste jabole ase de. Khai loise, bosti toh jabo lagibo, upai nai. Pet phota phota khai kena he, hilibole bi napari na bohi ase etu khan toh. Etu gari te bi phota manu ahise de, yate para bi jabole ase de. Jai ase de.